Sing isi. Wih, ini mara soléh né, duur ndang betén belus né. Né mah cara lengar. Oké. Langsung tuh betén. Hébat. Karena ada kecelakaan malam. Dija? Ini mesrung malam, ada apa ya gitu. Sing kecelakaan, ada korban banjir. Sing nak busan buat wajib nikah niki watangan, watangan niki. Iya, iya mungkin ngundang né dangin sandané ring Purwo dulu. Iya, tuh cang kesap. Wah, bukan ini. Cang pules langsung ulung. Ayo, bisa. Ya, ada té, Pak, ada té liak nak muruk-muruk mai, buang mai. Dia ngundang apa emosi gitu bisa liak buang. Turun. Nah, sing itu. Tapi hébat nih. Ini mara seken ramé. Memang ini pang tuh. Terpal tuh khusus anggon ngubuh lélé. Ijo ada terpal ngubuh lélé gini. Ada. Siap. Pedalem. Iya. Kecil, kecil. Perselingkuhan antara punyan gedang aja apa dan ini tenda mabuah nangka. Tuh nak hébat gumi gegadon mula gumi soléh. Oh, ini soléh. Dija ada tenda di témboké neket ajan-ajan. Cén tenda. Tuh, yang tenda tuh khusus tuh. Tuh, tenda bak di gegadoné sugih. Men, ada bisa sama pasang? Nah, karena terpalné betén makebat. Gitu. Hébat nih Calonarang saking Griya Gadung Jajasan Sari. Oh, dija tuh mas itu. Di Griya Gadung. Cewek sing mau. Ditu danginé di samping SMK, ida ngelah sisya bak semester 1, semester 2, semester 3. Lu sisya. Jani dalam jangka cuti bersama, makanya sing idang ngereh, mara karena waktu sisya itu libur. Boleh lagi coba pikir nih, gumi sugih, sakti nih, nih sidi betara nih. Ada kita? Dangin tukad kad di Klungkung, cek, pat ngecel. Balas saja. Balas saja karena onyo ternyata ida betara uli kangin dangin tukad onyo ngelah pulsa, makanya terus idang balas. Kenapa? Pulsa, pulsa. Balas apa maksudnya nih? Balas WA, balas. Nah, hujan dong satuan. Kamu berpikir, telepon hari ini, dijeng budi-budi pura nih, bo, bo, hujan, sing, coba, coba video call, sajan sing ada hujan, angin, wah, mau kempek. Cek sing ngidang maaf. Si nepuk nak ulung di Singapadu mara tuh, kadang cang iya mengguyang di aspal. Ada nak ulung di Singapadu? Iya, antara Scoopy ajak Mio, cuman mesra di aspal. Di Singapadu? Di Singapadu. Si sakit sing nepuk. Nak buipuan kejadian. Cengai. Busan do cang mau kesiap ya, oh, tepuk sing apa? Nak ulung di mukaé. Tumben dalam seumur hidup cang sing mereren. Ayo gitu. Mun waké makin ngigel di gitu. Oh, biasanya nulung nak ulung. Biasanya mereren, gua coba liu nak mereren tuh. Oh. Makanya jani luar biasa nih. Ini khusus nih jalur evakuasi. Evakuasi. Iraga mau nih. Oh. Nih khusus kolam renang yang akan Sing kolam renang, sing. Sing nak kena nih luwung sebenarnya. Jejah nih. Aneh renang jejah, ha? Apa namanya, terpal mau warna coklat. Begitu? Jadi itu ada kembang rampe mau wantek gadang. Ngamin. Jero kuren cang. Engken. Kita buipuan uga di laman. Hah? Kan man ke pura desa. Bener. Begitu nyuwun kembang, nyuwun sok misi kembang rampe, misi canang, misi kembang rampe, ujan sak ngaba pajeng, ngamin kembang rampe. Begitu. Cepul gadang. Jero kolor ijo. Kene bisa kono, "Wih, ratu gedé lho, ratu gedé lho." Yen kuren cange lempler. Kuren cange. Yen kuren cange mepayas rajin. Demen mepayas. Boleh suruh pilkada sing lagai mepayas terus. Kuren ci. Oh, kuren cang lah. Suntik vitamin C bepang dasa. Suntik vitamin C. 10 kali suntik vitamin C. Oh, putih kebungkul tau. Dasa kan putih. Tadi kata? Di jema suntik itu kan putih. Darahnya sing lancar, ibi pesu cek jero tuke tepuk. Kan kuren ci. Ternyata pada-pada kena apa dan virus skincare tuh. Oh, cek tadi. Kuren cang gitu. Anggo skincare masih. Mau balik di TikTok ada tuh, oh, skincare merek Lingayoni itu. Si Lingayoni, Kak Yoni. Oh, tuh. Oh, Kak Yoni, Lingayoni ke Kindara Yoni ada. Apa? Kindara Yoni. Tahu, Bu? Tunangan cang itu. Hah? Oh, awan ci. Ibi aja cang arit mangin samping apa. Beli kan ya? Sing nepuk ibi nanang ning nengosin cing igel di payangan tuh. Rencana tuh. Tuh di bucu dajan-dajan tuh nanang nih, matuan iraga nih. Wah, berarti sing berhasil tuh. Tadi gitu. Skincare produk pemutih, nanang di silam dengas. Nah, kan nanang nih nganggon mandi lumpur. Oh, kuren ci milu tuh. Meli yo ke jumah. Intip cang. Masuk ke kamar mandi semengan. Begitu. Nah, udah mah kalau mau seledet uling pintu. Magenep liu alatnya. Di kamar mandi. Pertama nganggon facial foam. Facial foam. Kepekemuan ban facial foam. Wih. Suud to toner. Toner. Suud toner, moisturizer. Terakhir plester. Oh, saya ada mau plester. Yo misi. Macelep ke kamar. Kadén langsung nyolok baju sing. Sing. Suluh di meja rias. Wih. Anggon day cream. Suud day cream. Man cream. Sing. Mande, mande. Sing gitu. Day cream. Suud day cream nganggon serum. Serum. Pas tebal serumnya serem deh. Satu bulan berhasil muané putih. Putih. Sukses kurang gitu. Muané kan putih, baongné selem. Oh, bicolor nih. Ajak tangkil ke pura, mua putih, baong selem, masanggul warna barak. Dia majalan maluan ujan-ujan, cang majeng leng duri, kadéna cang ngiring rangda. Tadi gitu. Mendung, selem putih barak di datu. Jadi kurang cangé lén. Oke. Mara bangun di depan meja rias. Ah. Mara bangun nih. Mara bangun. Dibuka meja rias, mapupur, mapensil alis, mablush on, lipstick. Ah. Ada ke kamar mandi masugi. Itu bilang, "Jang, masugi, masugi apa ya?" Kos, mula kurang keto gumi jani. Oh. Makanya ngorang gumi jani di Bali nak bawa macam-macam. Macam-macam ngéngkén. Yén benah raga ngelola Bali nih, Hah? Bali ini menjadi pusat budaya, pusat industri, pusat pariwisata, dan pusat perkembangan seni yang ada di seluruh dunia. Tapi yén beleh pengelola Bali nih, Beleh. Bisa-bisa Bali menjadi Betawi kedua akan kehilangan jati diri dan kehilangan bentuk untuk anak cucu di masa yang akan datang. Nah. Tuh, ini makanya jani perlu. Pang melah kéngkén cara raga pang ajeg gumi Bali. Pang ajeg gumi Bali, seni jalanan. Bener. Tradisi tetepang. Bali itu paling aneh. Aneh kan? Ané hidup bisa mati, mati bin hidup. Apa tuh? Bangké busan tuh. Ané ranang hidup mati itu apa? Uling hidup, matianga dadi watang-watangan. Oh. Hidup bin hidupang. Ané ranang tuh? Ané ranang. Ketis nguman tirta tuh? Tirta, yéh. Oh. Kulkul di pura. Kulkul di pura. Uling hidup kayuné. Matiang. Matiang. Po matiang gaé pongpong. Jang di balé urip dadi kulkul. Apa madan kulkul? Kulkul. Kulkul. Artinya? Dingin-dingin. Oh, that is English. Yes, it's a cool, cool is the dingin-dingin. Ketika kulkul memunyi, kamu harus keluar, duduk di balai banjar, duduk di pura, pikirkan, pecahkan masalah dengan kepala dan hati yang dingin. Gitu. Solving the problem with the cool. In the cool, think cool. In the, apa? Hah? Think, think, cool, cool. Yes, is a cool, cool is the tung, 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 teng. Tung, tung, sahur, tung, tung, sahur. Dan you tidak boleh menghina semut. Semut, so. So. Mesti. Mut, mati. Ya. Lu coba aja. Itu pang TV. Nah, asal bau uyut ya, banyak mati. Mute. Oh. So mute. Besik, mati semut itu. Sing mati ada itu. Enggak. Mute tidak ada suara, satu tidak ada suara. Nggak boleh seperti itu. Jangan pernah menghina teman. Hah? Biarpun teman itu suka. Aneh nggak nih teman? Cilin mau ngomong sing beres. Banyak bela itu, bela yang naik. Nying, nying, nying. Apa tuh? Hah? Apa nih? Ding, ding, ding. Ay. Nyanyang, nyanyang. Nyang. Apa? Nying, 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 nying. Apa tuh? Nying, nying. Apa? Cicing. Orang cicing, nying, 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 nying. Semuanya malu. Yén né bang undang, coba nak Tuaji sakéto ngenika, coba ci undang. Undang, coba, oh, seken. Lamu, lamu. Hah? Lamu, lamu. Apa? Lem, lem. Lampu. Lamu, lamu. Lampu kena bara itu, lampu. Ya, ampun, eh. Ya, serius, ya, eh? Ong, lampu mati seketika, Ong, bilahé. Oh, ada kesaktian semut itu. Kesaktian semut. Semua hening. Hah? Hening kan pikirannya. Oh, so, dari kak yang cening orang hijaunya. Sing, tenang pikirannya. Jangan ada yang bicara. Ngomong sekarang, Mang. Tolong Islam. Jeruk EO. Jeruk EO mau mengundang yang ada di sini. Sebelum Mang Eo mengundang, berdoa malu. Mang Eo akan berdoa mulai. Yuk, bareng-bareng kita berdoa supaya semuanya selamat. Ya. Tarik napas, hembuskan. Malulah kita naik kepala. Oh, iya. Wéh. Doa apa, oh, iya? Cara ci bisa ngundang seken. Nggih. Sané wénten niki. Bisa bingung lihat. Sadurungé titiang nglanturang ané mawasta pangundangan puniki, titiang ngaturang panganjali umat dumun. Sesuatu. Aja. Swastiastu. Om Swastiastu. Jadi siji capang. Sangsot cang bungut ci bawa bin. Om Swastiastu. Ya, ampun. Undang, undang, undang. Ngundang, ngundang. Bapak, bapak. Sané wénten niki, énggal, Pak. Hébat. Yang mana hébat, undang? Bareng orang bapak-bapak, bawa teka bapak besi. Hébat, hébat, mulai hébat. Bin, lanjut. Biasa ngomong udah sesep bungutnya. Sing belum bungut, yang bawa lo. Ini ngoreng itu ke Lampung. Apa umi? Om, lampu mati. Sing nyak, sing nyak. Cang malu bisa. Om, padem sira Sang Hyang Lampu. Nah, cocok kan dari balian sebenarnya daripada wakil bupati. Dibalah, not. Bapak-bapak sané banget. Ngoyong! Eh, Pak, reramané juga masih saya dengki, si dengki, si mana? Sebenarnya apa masalah? Nak pengundangan serem, ya. Serem, nah. Bapak-bapak sané banget dahat wangiangin titiang. Kala ring jero mangku sané wénten niki sukra. Uli mangku. Langkung pengundang itu. Kala ring ibu-ibu sané wénten niki. Tan wénten manah titiang ngatur-ngatur. Wéh. Kenapa kan ini? Apa kena siapa, kena si omong? Undang. Undang, undang. Yén ci bani orang itu ngajak ibu-ibu, berarti ci bani dengan seorang wanita. Wanita adalah mémén ci padidi. Mak, awan. Ayo, biasa menjelang, Bu. Ayo, mak, awan, kan, awan. Ci bos ngai-ngai. Nah, undang, undang bener, awan. Undang sekenal. Wah, wah. Nah, undang. Bapak-bapak, sané banget, wangiang, sarangan jero mangku, sané wénten niki. Nah, benar dong. Sukra, Pak. Kala ring ibu-ibu sané wénten niki. Nah. Tan wénten manah titiang ngatur-ngatur. Wah. Apa kena ci ngomong? Lu, aneh, lu, wénten manah titiang. Tan wénten manah titiang pacang ngaduk-ngaduk. Lu, lu, wénten manah titiang pacang ngatur-ngatur. Nyinying apa? Nyinying, bin. Maju, maju. Belusan batisnya. Ayo mundur, ya. Hah? Yang maju, ini mundur, ini bakal kalah, soalnya. Ini kecewa ya. Ya, ya, ajak ke dengan ke Kintamani, sret, tuan di Sawangan. Karadang, karadang. Kadang apa karadang? Mundur. Oh, jangan, jangan. Apa legu, bocil? Kan baunya. Sing kéngkén cara cing bentuk bungut luung apa? Yé. Oh, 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 Pak Ireng, eh? Apa? Oh, oh, eh? Gitu. Oh. Sing. Kamu kok, kamu kok. Nying apa? Apa orang cing? Oh, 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 Pak Ireng, eh? Ogoh, ogoh. Au. Tambah siringé. Au. Oh, tambah siring. Oh, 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 nah, oh, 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 nulak ngul. Iya, udah liak gundul itu. Sasok kan bocilnya. Sing ada tambah siring liak gundul. Sing. Oh, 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 nulak ngul. Ada kéngkén. Oh, iya. Oh, iya. Sing gitu. Hah? Yén ogoh ané di Tampaksiring kéné. Oh, tulak tunggul nih. Jerijin lima, ini mah celep. Celep. Bungut nih. Bung, celepang, jerijinnya celepang. Celep, ya. Oh, celepang ke bungut. Celepang, celepang. Celepang nih kok. Sing idang kok. Tadi sing idang. Bawa bungutnya. Do nak ngai tulak tunggul. Tulak bungut, kayak. Sabar. Sabar sangat ini. Ya, iya, un, itu walek bungut yang iya nak rame. Umén yang mangayah ngikal mai i aung. Apa? Jo? Ngomong. Ngomong apa nih? Gegadon. Gegadon. Lo mau? Aon? Hah? Nyeng apa? Pura Agung Gegadon. Lo mau? Pura Agung Aon? Apa? Kalau yang Ya, mana sih masa Iya, mah manes apa kan ya amah. Kalau yang mau membungut yang obat abit yang sengeng. Nah. Iya, bungut yang obat abit yang sengeng yang jelas yang pun luingat yang nggak raos nak lingsir, eh. Kengken. Ini yang raos nak lingsir, eh. Ayo, itu nyumanya. Nyén, nyén, nak lingsir, nyén ngadep puja janyat. Sing. Nyat, Amaro. Cai, oh, nak nu inget ngeraos yang makan nak lingsir, eh? Ah. Nu inget ngeraos nak lingsir, eh? Engkén. Ayo, ikan di mayat. Apa? Oh, berarti mayat? Nyeng apa? Ayo, ya, tenang, tenang, tenang. Ayo, kita cuma cadring sesaman te jana. Ya. Apaan, Ri? Para jana utang duit. Jangan pernah melecehkan sesama manusia, karena manusia adalah makhluk yang utama. Ya, Pak Ut. Hah? Dia pada yang Cibaut. Sing. Pak Ut. Oh, patut sih, Ren. Sing, karena bunyinya marah. Ayo, kita cuma cadring sesaman te jana, apaan, Ri? Para jana utama juga ya. Ya, Pak Ut. Pak Ut, semua itu benar. Patut. Iya, one seven. Apa tuh? Seujung. Ija tekan one seven. Lu nagih bahasa. Sekawannya, bahasa Inggris one seven, oh, elah seujung. Ci dong ngai-ngai masalah, Ci. Nah, betik aja, waktu. Jepit gagal sama obat lagi. Aduh, nah, i wong, nah, i jering, lo, ah, i bedu. Di ngorang bedu jelas aja bungut sih. Coba ngomong aja lah, cek cungi langsung. Saja. Eh, dia ada untuk one seven. Nama sangga satu, yo. One. Nama sangga setuju, eh? Seven. Eh, ini, eh? One seven. Setuju. Oh, dua gan iya, kencang. Eh, setuju. Tapi ini, yen setuju tuh bahasa Inggris sing one seven. Agree. Ah. Apa? Agree. Ada agreement. Oh, oh, lima. Hah? Apa? Apa? Agreement. Oh, lima. Oh, lima. Eh, bahasa Inggris, ini kan bisa bahasa Inggris, bener-bener baca. Gitu sih, gitu sih, Mami. Nek, blong, ngelek. Apa? Jelek, jelek, mana sih? Sing, nek anak ini, oh, blong, ngelek. Aduh, senang merayakan Imlek, jadi bulan Imlek tuh bulan Februari. Oh, kan maunya Imlek, Imlek. Di orang cekok jelas, pokoknya. Cekok kan maunya jelas. Eh, nah, kene san Tuaji, Tuaji siji takon ya Tuaji san. Ora. Kayang ne kan calonarang ne kang ngayah, Bin. Ah, ya. Kayang karya di Batur. Undang kan main lawak. Sing lawak, lawak buat ada. Mana ada apa ya? Nah, kene Tuaji san. Orang-orang mangeo ongkon ngayah kang nenenan, cang ongkon dadi rangda. Men yo. Menci dadi pandung. Cocok, Man. Pandung kan kumisnya tebal, sing kena sing bungut gitu. Ah, tuh kena sing bungut. Cocok, cocok. Iya, kayaknya ada baju tuh. Hah? Adi kayak, adi kalau baju ci cungi. Hah? Itu baju ci kayak tuh. Eh, iya, punya ini. Eh, naik kan, naik kan. Sana di rangda. Ayo. Sida di pandung. Hah? Oh. Bisa, ya? Melajah. Melajah. Ngaji. Nah, nah. Yang kayak itu ci kan sutradara. Oh, saya sutradara. Oh, carang dulu. Ci kengkeng cara baju nih. Cara bungut ci bawang sipak baju ci. Ini ngalih song. Sing paling ngalih song, mula ci sing bisa jelepang song. Ah, nah, ngomong-ngomong, Sang. Baba. Bo, di rangda. Rangda. Aku, oh, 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 oh. Tuh, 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 tuh. Lah, kan punya gambar lo, ubah ci. Sok, sok, sok. Ikis, ikis. Eh, tuh nak ngereh tuh. Lalu tuk, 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 tuk. Ah. En. Adi en. Ija ada tas karena menggunakan sound en. En, en, en. Ada apa ya maksudnya? Engken, sing ada keto. Mentantang nih, ya. Itu bahasa diskusi aja cirang tuh. Orang. Oh, sekarang mah guna. Orang, orang. Hah? Hah? Walung nado. Walung nao. Walung nangko, muji. Layah sepasang kemone. Eh, calonarang nih. Sing. Ada di restoran nih. Sing, ayo, mulai malu, ayo, mulai malu. Walung nado. Eh, walung nao. Ben walung nangko. Sing, nyeng apa? Walung nao. Eh, ci kene, kene, kene. Iya tuh bang ada di Bandung. Mana dia, Pak? Mau cang waktu lihat wajahnya nan. Dadi rangda. Kan nyeluk tapel ke sing ngenah bungut gitu. Di rangda. Ini di belakang anu apa? Bantu, bantu. Belakang. Eh, eh. Duduk. Nah, ini mau nyerang no. Ini kelirik tau. Coba. Nggih, halo, halo, nggih, menyalak, nggih. Apa wah, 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 wah? Nyerang, no. Menggerak, Mang. jangan. Lén, lén, jangan. Oké. Nyonya, nyonya, nyonya. Kang apa kéto? Ci Calonarang. Askara Makunda. Hah? Orang gitu. Hah? Askara Makunda. Ah, alam tua. Wah, ini oh. Ai, ai, bungut, ai, bungut. Menrang lu cungé pandong, kok milu cungé. Ah, alam kuno. Eng, eng, eng. Apa eng, eng? Apa mau? Ah, alam kuno. Ayo, titiang durga temedun marawantening séda kandemaya. Wah, lantang kamu jo. Bawa bungut yang bungut kuno. Bawa, bawa, kan. Ayo, tiki. Eh, eh. Iki udah apa? Ceki ya. Ya, ya, ceki. Ya, ceki. Eh, eh. Eh, eh. Dadi apa tagih, Ci? Dadi bangké lah. Pas mau muni. Sing, eh. Nyemak ini yang benih, nyemak. Memang sajan tuh ajak cang, Ci. Pak, yang benih, aja rangno yang benih, yang benih bisa. Ya? Bungut. Oh, iya, bisa. Ngalam anu. Iya. Asmara Jaya. Ini mana gitu? Ya? Asmara Jaya. Ini mana gitu? Kan dia mana gitu? Asmara Jaya lu nggak dalam. Ci, adi lu ngadang ya bungut tadi. Ganti, ganti adané. Asmara Ja. Iya. Dia jangan ini yo. Tadi gitu. Nak bungut kejokan kan kayak nama kejokan. Sing. Anglah gendingan. Ané cén. Cewek aja. Sing. Cewek itu. Demang Asmara Jaya. Iya, lah. Wastan iya. Liu nak ngorahan bagus aira jula. Bungutné madon intara, kenyemné ngedegin basah, munyiné ngaé inguh, mang éok bagus. Bungutné sing praga. Itu, eh. Sing, tapi seken cang éran jadi sebenarnya ci masuk dah. Ini mau naik masuk, jangan main, jangan. Dija masuk. Eh, ah. Hah? Hah? Apa? Dija. Eh, ini mau naik masuk, jangan main, jangan. Oh. Dija. Eh, ah. Hah? Ah, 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 ah. TK. Yes, 17. Setuju. Masuk TK, Ci? Masuk. Aja ini jago. Oh, aja lo. Mau macot yang aja lo, belajar aknyek yang aja. Hah? Apa? Aknyek. Nyaknyek? Ceng, aknyek. A sampai nyet. Sing ada. A sampai Z, A sampai Z. Bisa, bisa. Bisa. Coba, Nyak. Apa? Seken. Apal. Nah, coba. A. B. C. E. E. D. Salib, Ci. Wah, benar, Nyak. A. B. C. E. D. Lo banyak benar, Nyak. A. B. C. E. D. Lo banyak. E, E. An, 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 an. Apa mau ini? Paksa aja nak kejoan bungut sih. Udah, kan nak udah. E. F. E. Ben E. E, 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 E. H. I. Ny. Ny, ny, ny. K. L. M. N. O. M. M, M, M. Q. R. S. T. U. Y. Ny. Ny, ny, apa ya kelebihan bungut nih, oh? Ingat, Mak. Berarti cek apa lo? Ini busan atau wajah kerja sing cil lagu nih. Panak cangit terus mending tuh. Ayo. Oh. Ada apa nih? Apal. Aneh yang aneh dia pernah cek. Hal hema onin. Apal. Aja, Pak. Kan. Nah. Yang mula cek apal yang eling jange. Oh. Banyak cek plus 2 juta S. Hah? Plus apa S? Eh. Sing, ya, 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 kan orang apa yang, apa? Oh, nah, yang mula cek apa yang eling jange. Banyak cek plus 2 juta S. Maksudnya 2 juta dong mau beli es. Ah, es, es, jani banyaknya. Cash. Yes, 17. Setuju. Oke. Es, il, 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 il. Oh, kok cash bercicil ini lah. Il, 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 il. Deal. Onye. Hah? Onye. Onye. Onyo. Oh, oh, onye. Hal, apa mau ingat? Halo, sama onitaran, nyamé nganyut dan hati. Ale semeton intaran. Benar tuh. Ingat ci nak cungih kedék. Iya. Kira kedék kan. Lip, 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 lip. Adi pelih. Lip, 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 lip. Ale semeton intaran. Ale semeton intaran. Lih. Adi pelih. Bener, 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 bener. Ya, adi mulih. Ale semeton intaran. Ale, adi pelih bisa. Lip, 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 lip. Cang bisa. Ale semeton intaran. Ale semeton intaran. Harus cungih sama gini. Cang sih dong. Sing, sekan. Marilah semuanya yang berada di sini nyungih bersama. Ada yang nak ngugu gini, oh. Hah? Ada yang nak. Ndang sing. Sing jelék-jelék jenang, jangan sing, yang sing en. Maksudnya kan? Yé, emang yang orang mana wah, orang ngugu, orang mana jelék jenang, jangan sing orang ngugu. Bungut di bawah gitu. Sing en. Ya, muda orang di bawah, sing en. Ada gitu? Yang umbangan en. Oh, ya mati ya, di sing apa? Sekarang apa? Sing. Tapi orang bawah bungut mana? Bungut di bawah. Nah, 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 yang sing en. Tuh. Yang umbangan en. Tuh, pun mati jangan udah sing apa? Ngan en, ngan en. Oh, nyak nyunyi nyo. Nganten. Oh, miau. Oh, ci bo nganten. Sajan. Pengulu-ulu ci. Apa? Muong. Oh, pengantin main sibuk, sang sotep gue ci ya. Sing ada masalah apa aja maturnya di buung. Sing, sing, ayo jangan en. Ayo. Ayo. Nih. Apa? Muong. Oh, ben buung. Ai, nih. Nih. Mu, mu, ong, ong, muong, muong. Oh, bungkung. Sepan. Tapi sorry-nya, Mang. Ugan ci nganten tuh pas bulan Oktober ci nganten cang sindang Ya, ya, udah menyi sibuk ngalih suara, tapi sengaja. Ben, bungut sih ngalih suara. Cang masih sindang kemo, Bang. Ci sing kemo? Oke, oke. Pahak, ci pahak rumah ci. Tapi walaupun cang sing kemo, aku ada perwakilan kemo. Ben, lah. Sing, ya. Bungut ci. Salam, salam jadi ya Allah. Tadi sudah mau banci. Sangka sing kemo masih. Oh, mau awalnya sibuk. Ini sibuk marang, marang sangka. Sing. Ah, cuma ada gaé, tapi kan coba nyumbang joget dua. Oh, nyoet, eh? Hah? Oh, nyongket bungut kita. Sing, nah ini nak apa sumbang gimana? Joget. Ah, oh, nyoet. Ah, ah. Dua. Nah, dia kena apa? Ah. Wih, nak buka oh ya. Bekekeh. Udah aja joget cang kekeh. Sing, nyoet ni buka oh ya. Coba kedua kekeh. Aing, nyoet itu sudah ya. Ang. Beteke. Oh. Oh, beteke joget berarti bong ikan. Bong, nggak, ini mah, ini mah, ini mah. Jangan mati orang ci. Coba cang nyumbang joget ben orang ci mati. Ini mati. Hei, sing, mah ni, mah ni. Nyuk nyemo, nyuk nyemo. Oh, ben kesemua, eh. Sing, nyuk nyemo, jangan lah. Aneh, Cen. Nyuk nyemo. Suksema. Oh, cuma nyumbang joget lumayan tuh. Tapi kéné, ci kan sing kemo. Iya. Cang sing kemo. Penasaran. Penasaran kan? Tadi cang udah takon, Man. Ya, aman. Tapi ci sing lagi pedih. Oh, iya, Pak, Pak. Uling tahun 95, timpal ajak yang iya, Pak. Uling tahun kuda? 95. Matimpal ajak Saplit? Oh. Oh, tahun kuda lekad? 97. Aduh, untuk Tapi sekarang mana? Ya, aman. Cang sing nawang, kurenan ci mai, i Sengap sing nawang, ida dané dini pasti sing nawang. Pasti sing nawang. Tapi ci sing dari bedeng. Aman, nak ni aja deh, Bel. Bengkung, berapa takon? Mana itu biasa tuh, asal buat timpal poloh, ndak orang tua, berarti ya, oh, aja deh, Bel. Asal buat timpal jelék, aja orang tua, WA sing balas, telepon sing angkat, oh, berarti dia mau, oh, ngelah. Bel. Ceci curiga, gitu. Itu yang sama takon, cek serem kan, Ji. Aman, aman, aman. Sana. Ya. Mang. Ya. Bungut kurenan ci patuh ini, Mang. Apa tak ya, Bu, itu? Apa saya bungut yang buat awet bungut kurenan cangé? Kone sing bedé. Kurenan cang, oh, emangan sing kiai. Angin lemah, ya. Cang ngomong apa sih, ya? Jawab awal, angin, ya. Apa sang saya, saya sing bungut yang bungut kurenan cang buat awet, ya. Cang takon besik. Aduh, nyem, oh, no. Ngilon, ya. Sing, cang bela ci. Nah, nah, masih ngomong, ah. Masa, oleh, oleh, nyamai. Cang kok udah beli, cang mau takon besik. Orang-orang sing bedé, jadi kenyataannya bedé. Takon ci itu terlalu menusuk dan menyakiti. Cang nusuk bungut dia sing ada. Sing nusuk bungutné keneh ya tusuk di depan umum, di depan timpal-timpal YouTuber, ci matakon. Saya kan matakon yang benar nih. Matakon, matakon, tapi ini ada hal yang bersifat sensitif takonan. Benar, kowe. Ci melajah, ci makengkeng jak mai, oh. Matimpal, nyamuk. Makengkeng jak cang. Patuh matimpal, nyamuk. Ci matimpal jak cang, jaga perasaan timpal, ci. Nah. Sama takon bener-bener. Di depan orang, di depan cewek-cewek, depan keramo di kapal. Kekurenan, takonang ci bungut, nake takonang ci. Belahang ci ngomong, belajah ci ngomong. Gua bener-bener sih, aduh. Saja untuk di rumah. Jangan. Yang saja, patuh bungut kurenan ci gitu. Kan mau ini yang bener-bener, emang, jima aku, no. Kan yang bilang, mau nenek, jima aku, no. Ada lantang ini, cuma saut sama takon besik, mirip, patuh apa sing? Mirip. Serius? Si Ugun nganten kengken cerita Ugun ci nganten. Pas malam pertama, ya? Oh, susu nganten peteng itu. Maksudnya? Pas malam pertama, oi. Jangan yang nganten. Oh. Min mangin yang istirahat. Min uang yang melakukan malam pertama. Sing malam pertama dan tuh. Untuk kedulun ada. Oh, awetnya. Oh, yang malam peteng, yang penting peteng nih. Aw. Baca ya, oh, oh. Hah? Rokok. Merokok kurang cia. Hai. Pas malam pertama, nah, banyak ya, oh, oh. Bodoh. Oh, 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 oh. Ini, oh, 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 jangan jak kurang, jangan. Jangan malam pertama, jangan jak kurang, jangan. Nah, banyak ya, oh, oh. Oh, oh. Yang, yang. Yang, yang, lu. Yang, yang. Oh, oh. Ai. Di kamar nih. Au, yang, yang. Oh, ada nyang, nyang di kamar. Sing. Nama panggil yang ngajak orang kayak yang, yang. Oh, sayang, sayang. Yang, yang. En. Apa tuh, Bin? Ini masalah gitu. Cinta gede nih yang nyinci pedidi. Ini masalah gitu. Abulan cang matimpal jaci jek migrain cang kumat dong. Iya, ngomong iya gede, engkeng. Engkeng, engkeng, cimang, oh, oh. Malam pertama cang ngajak kurang. Oh. Yang, yang. Mana? Dia mau, sing pasti ci repot, masaut, cang, cang mewakili kurang, ci. Malam pertama cang ngajak kurang. Yang, yang. Demu bungut, ya. Yang, yang. Nyoh, nyoh, nyoh. Apa bentuk? Oh, oh. Kodal. Yeah. Kodal gitu. Yang, yang. Nyoh, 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 nyoh. Saudara orang jangan. Gitu. Nyoh, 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 nyoh. Begitu. Mus yang maju, Bang. Oh, buka maju. Romantis mesti jadi. Mak yang dalam kuah. Oh, gitu. Selek. Kletek. Kot munyin saklar cungih, Panji. Sing. Nah. Mula soleh sih. Sing, nah, anak elaknya, apa elaknya mula cungih munyin? Bobok. Aja nih. Apa modelnya? Unuk yang lah cungih munyinya. Sing ada kula munyi cungih, cang kula cang toblokan di jalannya nganti benyah bungutnya mengongkong biasa. Iya. Unuk yang sing. Unuk yang sing. Mana kan? Unuk yang nyungih beng misi sombong. Sombong ikan? Oh, len munyinya. Iya. Unuk sombong munyinya. Kengkeng munyi kula. Hah. Itu kula dekah tu, non. Gitu. Tapi manci mediman petang nih. Kedek histeris ibu kedek bungut. Ada ci gitu. Ci kengkeng. Bu, ampun, ngenten, Bu, tiang sempat telepon. Sing kengkeng, adi ci celok mekengan, sempat sang kena ci kengkeng. Sempat, kan? Kengkeng. Atau apa itu? Sing cang kan dot nawang, cang. Dia nggak orang, apa mer, apa itu? Dia mediman jak kurang ci. Mesti tarik napas sebenarnya. Kengkeng. Mediman, mediman kan, yo? Yang tadi nak wani. Gelis, main, oh. Gelis, apa yang buat orang? Si harus merasa. Jangan, ini nak wani, ya. Si harus merasakan. Jangan, ini, jangan. Ngomong lah, kuang sih. Jangan, ini nak wani, ya. Oke. Mbah Maro, ini jangan, ini. Yang om melakukan malam pertama, buang. Buang. En. Apa en? Hai, e, o, e, e, a. Melakukan malam pertama. Yang om, ini. Adi nak muani kepala rumah tangga selalu pelih yang imakan kurang yang. Adi bisa pelih. Aduh, masalah sepele nih. Masalah gimana? Ini masalah apa? Yang mesesep ya kurang. Halus. Kontrol itu pura mesesap, mesesap. Hai, tak biar ngomong. Tapi lebih bagus mula bangsat daripada munafik. Pas yang mesesep ada kurang. Romantis. Adi sing. Bungut yang tamplak. Adi bisa. Belum ini mesesep. Ini malam pertama rayo ini. Yén mesesep, mungut itu aja mungut yang oh harus hakep langsung kan. Adi sing. Mungut yang bawah. Oke, oke, caranya. Terpaksa. Oke. Cara uluk sama iya kan mesesep. Oke. Ilet-ilet kan. Ayu, ayu. Mok to, maraji, mok to geli. Dodo satuanga. Jani kéné. Wéh, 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 wéh. Apa wéh, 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 wéh. Jani raga ada dini ané madan di Kediri Raja. Ngiring dané Gusti Patih grubug gumine tepuk ci urusan to. Ada mati keluargane. Bu idup bin. Mar, hah? Bu idup bin. Ada bisa hidup? Nah, Tu Aji itu sakti. Oh. Cacane ujan sedih dicekribis-kribis. Dini ujan, dini ada ujan. Lihat dino no. Bahasanya wayah itu nasi. Cicing enak. Kamu masih negak di belakang. Yén pelih nyeluk baju, kenapa kan? Soalnya sing ngoyong-ngoyong. Nah, jadi kengkeng. Tangkil deh, gane Gusti Patih. Pang sing ngancan benyah gumine, aliang ibu tolong. Iya, nih, itu. Ayo, ayo, siap, siap. Main. Ya, ya. Gusti, Gusti Patih, durus-durus medal Gusti.